Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты ирон адӕм цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уымӕн дзы ӕмбал нӕ уыд. 1945 1945 азтӕм сурзӕхх, денджыз ӕмӕ уӕлдӕфон тохтӕй алкӕй мидӕг дӕр хайад райста ирон хӕстон. Ирыстонӕй Берлинмӕ алы ран дӕр ис ирон салдаты ингӕн. Суанг фыццаг бонты уӕды Хуссар Ирыстоны областӕй бирӕ хӕстхъом фӕсивӕд афӕндараст фронтмӕ. Цардуӕз ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕрӕнцад сылгоймӕгтӕ, зӕрӕдтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты уӕхсчытыл. Кӕд ӕмӕ фронты раззаг хаххыл нӕ архайдтой, уӕддӕр стыр ӕххуыс уыдысты Советтон ӕфсадӕн. Сӕ цард ӕмӕ архайд ӕнӕхъӕнӕй дӕр уыд ӕппӕт дӕр фронтӕн, ӕппӕт дӕр уӕлахизы сӕраппонд. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты фронты раззаг хаххыл чи тох кодта, уыцы ветерантӕ ӕмӕ фӕсчъылдым архайджытӕй ма абон не хсӕн баззад стӕмтӕ. Сӕрӕгас ма сӕ чи ис, уыдоныл дӕр азтӕ сӕ уӕз руагътой. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты архайджытӕй иу у Хъоцыты Верӕ. Верӕ медицинон техникумы студенткӕ уӕвгӕйӕ райдыдта кусын нӕ горӕты ӕфсӕддон госпиталы. Фыдызнагӕн йӕ фӕндтӕ хӕсты фыццаг бонты ӕнтыстджынӕй йӕ къухы куы фтыдысты, уӕд ӕфсӕддон госпиталь конд ӕрцыд Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Уырдӕм фронты алы рӕттӕй ласт цыдысты уӕззау цӕфтӕ. Госпиталы сӕйраг дохтырӕй куыста Пӕррӕстаты Геча. Ныфсхаст ӕмӕ фӕлтӕрд дохтыр. Хӕстон дуджы дохтыртӕ дӕр кӕм фаг кодтой, ӕмӕ йын сӕйраг ӕххуысгӕнджытӕ уыдысты медицинон хотӕ. Уӕлдай стыр уӕз ӕрынцад уӕд госпиталы медицинон хотыл. Рынчынтӕм бынаты зилынӕй дарддӕр ма-иу арӕх бахъуыд фронты раззаг хайӕ цӕфтӕ ласыны сӕр дӕр. Верӕйы дӕр цалдӕр хатты бахъуыд цӕфты комкоммӕ дӕр хӕсты быдырӕй рахӕссыны сӕр. Царды ӕвӕлтӕрд ӕвзонг чызгӕн ӕнцон кӕм уыдысты ахӕм къахдзӕфтӕ, фӕлӕ цы гӕнӕн уыд, райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕраппонд цӕттӕ уыдысты алцӕмӕ дӕр. Хъоцыты Верӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй уыд цӕф хӕстонты уӕлхъус. Иу чысыл-иу сӕ исчи куы схъӕрзыдта, уӕддӕр та-иу йӕ уӕлхъус февзӕрд ӕмӕ та-иу ӕм фӕлмӕн рӕвдаугӕ хъӕлӕсӕй сдзырдта: иу чысыл ма бабыхс, зӕгъгӕ, нӕхиуӕттӕ ызнаджы фӕстӕмӕ ӕппарынц, тагъд фервӕздзыстӕм. Верӕ афтӕмӕй цӕфхӕстонты хъару дывӕр кодта. Ацы дзырдтӕ фехъусгӕ-иу цыфӕнды уӕззау цӕфӕн дӕр йӕ цӕсгом фӕрухс. Йӕ цӕстыты-иу фӕзынд ног ныфсы таг. Афтӕ дзӕвгар рӕстӕг ныфсы вӕрӕнтӕй Верӕ хос кодта хӕстонтӕн. 1945 азы фарӕстӕм майы сыххӕст сты Верӕйы ныфсы вӕрӕнтӕ. Кӕрон ӕрцыд хӕстӕн. Фарӕстӕм майы радиоэфиры хӕсты фӕуды фӕстиуӕгӕн официалон хъусинаг Верӕйӕ никуы ферох. Суанг ма уӕззау цӕф хӕстонтӕ дӕр сӕ сынтӕджытыл рабадтысты. Говорит Москва. От Советского информбюро. Войска Первого Белорусского фронта под командованием маршала Советского Союза Жукова при содействии войск Первого Украинского фронта под командованием маршала Советского Союза Конева после упорных уличных боев завершили разгром берлинской группы немецких войск И сегодня, 2 мая, полностью овладели столицей Германии городом Берлином. Фронты алы рӕттӕй хӕствӕллад ӕмӕ уонгцух хӕстонтӕ здӕхын райдыдтой. Ӕмӕ та нӕ адӕм дӕр ӕрӕвнӕлдтой сӕ дарддӕры цардарӕзтадмӕ. Хъоцыты Верӕ йӕхицӕн цардӕмбалӕн равзӕрста Керчы фронты уӕззау фӕцӕфуӕвӕг Плиты Антъоны. Верӕ ӕмӕ Антъон сӕ дыууӕ дӕр уыдысты рыстзӕрдӕ хӕстонтӕ. Фӕлӕ сын ӕгъатыр хӕстӕн йӕ бон нӕ бацис сӕ цардбӕллондзинад байсын. Ветерантӕн сӕ фылдӕр цардӕй раджы аивгъуыдтой. Антонӕн дӕр дзӕвгар рацӕрын нӕ бантыст. Йӕ цардӕй аивгъуыдта 1973 азы, ныууагъта Верӕ иунӕгӕй. Ныр Верӕйыл цӕуы 96 азы. Дыууӕ хохӕмӕ ма фӕсӕрут сымах дыууӕ ахӕмы ӕрмӕст ӕнӕниз ӕмӕ нӕмыгъстӕй хӕст хуыцау Кӕд ӕмӕ йӕ уӕрджыты хъару уадиссаг нал амоны, уӕддӕр йӕ фӕлмӕн, аудгӕ ахастӕй тавы канд йӕ кӕстӕрты нӕ, фӕлӕ йӕ алыварс уӕвджыты дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстӕй дзӕвгар рӕстӕг рацыд, фӕлӕ ныр дӕр цӕфхӕстонты уӕззау хъӕрзт ӕмӕ уынӕргъын арӕх ӕрхъуыды кӕны Верӕ, ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн рух дӕр никуы фӕуыдзысты. Ӕрвылаз дӕр фарӕстӕм май бӕрӕгбонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы Верӕ ӕнӕрхъӕцӕй. Ӕцӕг ацы фӕстаг азты йӕ уӕрджыты тых фӕлӕмӕгъ ӕмӕ нал рацӕуы бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Хъоцыты Верӕ нӕ рацӕуы, фӕлӕ йӕм ӕрвылаз дӕр фӕуазӕг вӕййынц нӕ хицауады бӕрнон уӕнгтӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Верӕ сӕрыстыр у йӕ рацӕугӕ уӕззау хӕстон фӕндагӕй. Сӕрыстыр ӕмӕ буц у нӕ адӕмӕй, кӕй йӕ нӕ рох кӕнынц, кӕй йын раарфӕ кӕнынц. Сӕрмагонд арфӕйы гӕххӕттытӕ райсы Верӕ ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы президенты номӕй дӕр. Хъоцыты Верӕйы царды ӕппӕты хъӕлдзӕгдӕр бон ӕрвылаз дӕр у Стыр Уӕлахизы бон, фарӕстӕм май. День Победы, как он был от нас далек, Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день Победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Здравствуй, мама, возвратились мы не все, Босиком бы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, Этот день мы приближали, как могли, Этот день победы. Порохом пропах, это праздник, Сединою на висках, это радость, Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы, это День Победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.